Nyob zoo, kuv Elis yog niam tsev Hmoob Vaj nyob rau Thaib teb. Hnub no qhov uas kuv los nyob rau saum loj online lossis kuv los nyob rau saum huab cua no, vim yog kuv pom tau hais tias lub ntuj nim no peb txhua tus tsis hais tus hlob tus yau, me nyuam yaus tus laus tus hluas los peb puav leej nyob rau hauv lub xov tooj tag nrho, thiab ua rau kuv pom hais tias kuv yog ib tug uas nyiam cov lus txhawb zog tshaj plaws thiab kuv nyiam cov lus uas ให้กำลังใจ tshaj plaws, ua rau kuv thiaj li tau los kawm nyob rau saum huab cua nyob rau saum online no. Kuv cov me phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los แบ่งปัน ib yam uas tej zaum peb yeej paub lawm lossis nws yog ib yam me me uas ntau zaug peb kuj cia li มองข้าม lossis peb ntsia tsis pom. Nej puas paub hais tias yam uas ua rau koj muaj ความสุข tshaj plaws ntawd yog dab tsi? Nej puas tau paub hais tias yam uas koj nyiam tshaj plaws thiab yam uas koj tooj kas ua ntawd yog dab tsi?